الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله ربنا الأعلى Muhterem musulmanlar, sayğılı cemaat-ı muslimin, muttefaqun aleyh olğan, yani Buharide ve Müslimde keçken bir hadis-i şerif boyunca buyurıla ki, añlatıla ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gecelerniñ birisi, çoq gecelerde gecelerini namaz qılıp keçire edi ve gecelerniñ birisi namaznen keçirgende közlerinden közyaşlar aqtı, yaşlar aqtı, ağladı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O qadar çoq ağladı ki, onıñ közyaşları saqalına, saqalından köküsine ve köküsinden yerge tamıp ketti. O qadar çoq ağladı yani. Ve musulmanlarnıñ anası Ayşe anamız, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimizden böyle sual soradı, Ya Rasulallah, ey Allahnıñ elçisi, Peyğamberi, Yüce Allah seniñ keçken ve kelecek bütün günahlarını bağışlağanı alda, ne içün ağlaysıñ? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise böyle cevap berdi, Allahqa şükür etken bir qul olmayımmı? Köremiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er bir yerde bizge eñ güzel misal köstergeni kibi, bu meselede de eñ güzel misalni kösterdi. Allahu Teala onıñ bütün yapqan günahlarını, günahlardan qorçalağanı alda ve Peyğamberimiz bazı bir hatalar yapsa bile, Allahu Teala olardan da qorçalağanı alda, yani Peyğamberimizniñ, iç bir peyğamberniñ içinden kelmez yaramay bir şey yapmağa. Masum olğanı alda ve Yüce Allah oña peyğamberlik maqamı bergeni alda, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şükür etmek niyetinen Yüce Rabbimizge gecelerini ibadetnen keçire edi. Bu da Peyğamberimizniñ yapılğan eyilikniñ qıymetini nasıl bilmek kerek olğanını, er şey Allahtan kelgenini bilip oña şükür etmek nasıl kerek, nasıl yapılmaq kerek olğanını ve eyilikke eyiliknen qarşılıq bermek meselesinde eñ güzel bir misaldir, elbet. Şükür degenimizde, sayğılı cemaat-ı müslimin, maddiy ve maneviy bütün nimetlerniñ asıl saibi Allah olğanını añlamaq ve bu, bu şuurnen ibadet etmek demektir. Şükür, bir Allahqa inanmaq, er şeyni Allahtan kelgenine inanmaq ve bundan soñra Allahqa bu şükür niyetinen İbadet etmek, qulluq etmektir demek, şükür. İşte, şükür, Allahqa olğan şükürimiz musulmannıñ er bir qulunıñ tilinde ve göñlünde olmaq kerek. Er bir musulman ancaq yüreginen degil de, tilinen de aytmaq kerek. Ya da bir insan tilinen degil de, yüreginen beraber onı aytmaq kerek. Ve er bir musulman bunı itaatnen, Allahqa boysunıp, günahlardan uzaq turıp ve hayırlı işler becerip, Allahu Tealâğa minnetdar olıp, yani Allahtan razı olıp bunı yerine ketirmesi mümkündir. Yüce Rabbimiz Allahu Tealâ Baqara suresiniñ 152-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Aysa, siz meni añıñ da, men de sizni añayım. Ey, musulmanlar, siz meni añıñız, Allah dey bizge, men de sizlerni añayım. Maña şükür etiñ, saqın maña nankörlük etmeñiz, dep buyura. Yani Allahqa şükür etmek kerekmiz. Allah bizge o qadar şeylerni bergeni alda, onı tanımamaq ya da onıñ emirlerini yerine ketirmemek alına tüşmemelimiz. Biz, musulmanlar olaraq epimiz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz bizge bol ve cömert er şeyni bile, bere. Ve bir insan tüşünse bile, ayatımda az bir şeyler bar, men fuqareyim, yani çoq şeyler yoq qolumda ve saire, asılında Yüce Rabbimiz onıñ qolunda olğan er şeyni bergen, eñ evvelâ ayatını, yaqınlarını, evlâtlarını, Onıñ cemaatını, ümmetini ve saire. Ve oña köre de, alğan nefesi bile Yüce Rabbimizden alğan er bir qul Yüce Rabbimizge şükür etmek kerek ve Allahtan çoq alğanını, Allahtan oña çoq nimet kelgenini bilmek kerek elbet. Ve er bir insan Nasıl alda olsa olsun, kiçkene oldumı, ufaq oldumı, büyük oldumı, bay olsa, fuqare olsa, küçlü olsa ya da zayıf olsa, onıñ Yüce Rabbimizniñ bergen imkânları ve ikramınen yaşamaqta. Yüce Rabbimiz er şeyni bere bizlerge. Ve buna köre de er bir musulman içün şarttır elbet, bunıñ farqında olmaq, bu nimetlerniñ, Allahtan kelgen şeylerniñ, Qıymetini bilmek ve nimetler saibine, Yüce Rabbimizge şükür etmektir, elbet. Er bir mümin Yüce Rabbimizge olğan minnetdarlığını bütün barlığınen is ete ve köstere ve buna köre de şükür er bir azasınen yapmaqta. Bir insan, bir mümin qalbinen Allahqa şükür eter, Yüce Rabbimizni göñlünde taşıy, Oña nisbeten borclu olğanını bile. Bir mümin tilinen Yüce Rabbimizge şükür ete, Rabbimizni maqtay, maqtap aña, Oña hamd ete. Er bir mümin bedeninen Allahqa şükür ete, azalarını eyilik şeylerde qullana, hayırlı işlerde qullana ve çirkinliklerden, günahlardan uzaq tura. Er bir insannıñ aqılı bar ve aqılınıñ şuurı iman etmek, aqılınıñ şüküri iman etmek ve faydalı bilgi meydanğa ketirmektedir. Er bir insannıñ belli bir bilgisi, bilgi seviyesi bar, ilimi bar ve ilimniñ şüküri da bu ilimni yerine ketirmek, bu ilimge köre yaşamaq ve bu ilimni, diniy bilgilerni başqa kimselerge ögretmek. Er bir insannıñ azmı-çoqmı malı-mülkü bar ve malnıñ, mülkniñ şüküri onen paylaşmaq. Allahu Teala qolumızda olğan er şeyni bizde berdi ve onıñ bir qısımını başqa insanlarğa da bermek kerekmiz ki, şükür eteyik. Ve er bir insannıñ Çoqmı, azmı bir sağlığı bar, bir bedeni bar. İşte bu sağlığınıñ şüküri, hayırlı insan olmağa tırışmaq ve sağlığını, vaqtını, başqa nimetlerni hayırlı işlerde qullanmaqtır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, İnsanlarğa teşekkür etmegen kimse Allahqa, Allahqa da şükür etmez. Demek ki, bir de bir insannıñ yüreginde yerleşe bu aslet, bu vasıf, şükür etmek, teşekkür etmek. İnsanlarğa da teşekkür etken, bir kimse bizge eyilik yapsa teşekkür etken kimse, o Allahqa şükür ne olğanını añlamağa başlay. Ve Allahqa şükür etken kimse insanlarğa da teşekkür eter, elbette, eger oña bir eyilik yapsalar. Ve buna köre de eyilikni kiçik körmemek kerekmiz, nankörlük ve kibir kibi asletlerden uzaq olmağa tırışmaq kerekmiz. Er birimiz yaqınlarımızdan başlap, ana-babamızdan, apayımızdan, balalarımızdan başlap, eyilik köstergen er keske teşekkür etmek kerekmiz ki, bu da bizim em bu dünyada, em kelecek dünyada bahtlı oluvımızğa yol açqan arekettir. Yüce Rabbimiz şekurdır, bizlerni mukâfatlandıra, yeter ki hayırlı bir işler yapayıq. Ve bir insan yaramay iş yapqanda, karyerist ve açköz olğanda, aksine, oña bu dünya imtianları daa da ağırlaşa ve cevabını berecek kelecekte. Oña köre er bir mümin qanaatkâr olmaq kerek, qolunda olğanına razı olmaq kerek, Allahtan kelgenine razı olmaq kerek. Ve nimetke razı olmaq kerek. Ve Yüce Rabbimiz işte böyle qullarını seve. Ve soñ olaraq Yüce Rabbimizniñ sözlerinen bitirmege isteyim. İbrahim suresiniñ yedinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Hatırlañ ki, Rabbiñiz sizge, Eger şükür etseñiz, elbette, sizge nimetimni arttıracam, ve eger nankörlük etseñiz, İç şübesiz, azabım çoq şiddetlidir diye bildirgen edi. Aysa, şükür eteyik Yüce Rabbimizge, Alla bizim bolluğımıznı, bereketimizni arttırsın. Ve nankörlük etmeyik ki, Yüce Rabbimiz bizni bulardan qorçalasın. Ve soñ olaraq hatırlatmağa isteyim, sayğılı cemaat, ortada hastalıq, yuqucı hastalıq bar ve bu hastalıqqa oğrağan bir çoq semetdeşimiz musulmanlar ya da musulman olmağanlar bar. Bu hastalıqqa ağır tutulğan kimseler bar ve artıq çoq-çoq insanlar ya bu hastalıqtan, ya da o hastalıqtan peyda olğan ağır böyle vaziyetlerden dünyasını avuştı. Yüce Rabbimizge endi, işte, esap bermek üzreler, böyle aytayıq. Ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, Hastalıq ortada olğanda tehlükesizlik tedbirlerine qulaq asayıq, mıqayt olayıq, camige ya da toplu yerlerge kelgende maskalarnen beraber keleyik, camige kelgende yanımızğa namazlıq alayıq, öz namazlığımızda namaz qılayıq, camide turğanda aramızda azçıq mesafe bereyik, azçıq aralıq olsun. Şimdi, meselâ, camimizde çoq insan bar, amma töpede boş yerler bar. Ona köre, mında böyle sıq-sıq turmaq yerine bazıları töpege çıqmaları mümkün. Ya da tışta da yer azırlanğan, ya tışta yer yoq, ğaliba. Ne de olsa, töpede yerler bar. Kim istese, töpege de çıqması mümkündir. Ve namaznıñ soñunda bayramlaşmaq, hayırlaşmaq sözlerini bir-birimizge aytqanımızda qol tutuşmayıq, quçaqlaşmayıq. Çünki sadece bizim sağlığımız degil de, yaqındaki insanlarnıñ sağlığı da bizge bağlıdır. Yüce Rabbimiz er birimizni hastalıqlardan, cümle hastalıqlardan qorçalasın, hayırlı şekilde yaşamağa nasip etsin, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين وواحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى.